sa pamayo kan mga bareta. Lalaki irido kan pagsasaksakon sa Rapu-Rapu Albay. Duang sospek arestado. Duang persona irido kan mabangga ning bus ang piglulunadang motorsiklo. Dating kapgu gadan kan aksidenteng mabadilang sa diri. Delegasyon kan Bicol para sa Palarong Pambansa 2023 handa na. Asin bistoon asin aramon ang inspirasyon kang nagsusolong summa cum laude kan Bicol University batch 2023. Maray na hapon, Huwebes, Hulyo 13, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaw man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asi 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Lalaki irido kan pagsasaksakon sa Rapu-Rapu Albay. Duang sospek, arestado. Uyang report. Nagpaparayray pangunyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center or BRHMC. Ang 30 anyos na si Mark Anthony Algura, kang sitio Lagsingan Purok 1, Barangay Poblasyon Rapu-Rapu Albay, sa lugad na sinapo matapos na pagsasaksakon, kanduwa niyang kabarangay alas 3:30 kasudmang hapon. Sigun sa hepe kang Rapu-Rapu Municipal Police Station na si Police Captain Philip Nathaniel Sanvinaventura, nangyari ang insidente kan makadiskusyonan kan biktima ang sospek na si Ronnie Pamiñano, 56 anyos saro sa duwang sospek. Kinumpronta subot kang biktima si Pamiñano, huli sa panununtok sa ama kaini. Alagad ang komprontasyon, nauli sa komosyon. Imbes naman na umawat, nakuha pa kan sarong sospek na si Darwin Ecleo, nasurugan si Pamiñano, na nauli sa pananaksak ni Pamiñano sa biktima, gamit ang 18 pulgadang kutsilyo. Matapos ang insidente, tulos na duminulag ang duwang sospechado. Sa hot pursuit operation kang otoridad, arestado si Pamiñano. Mantang kasubong aga, kusang suminuko sa ipatura kang PNP si Ecleo. Dahil magkasama itong si Ronnie Pamiñano at si Darwin Ecleo, ang nangyari is parang naging 1 versus 2 itong victim, tapos laban dito sa dalawa. So, yun nga, sabi ko kanina, habang kung sa term natin sa Bicol is habang nagugumol kayo ni Mark Anthony Algura, yung victim, habang nagugumol kang victim ining si Darwin Ecleo, ining si Ronnie Pamiñano, buminunod kay kutsilyo. Duwang tama ning saksak sa tagiliran ang sinapok ang biktima, na maswerteng naidalagan man tulo sa ospital. Hospital dito, kung hindi agad-agad na dala si itong biktima sa ospital at hindi agad napatawan ng first aid, is most probably may chance na bawian nga ng buhay kung hindi agad-agad nadala sa kanilang dito sa Rapu-Rapu District Hospital at hindi agad nalapatan ng paunang lunas. Frustrated homicide ang kakampangun na kaso kan duwang suspechado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang persona irido kan mabangga ning bus ang piglulunadang motorsiklo sa Camarines Sur. Detalye sa report ni May Arango. Irido ang duwang construction worker na ini nalunad ning sarong motorsiklo kan mabangga ning bus sa tinampong sakop kang Andaya Highway, Barangay Managle, Sipokot, Camarines Sur. Pasado alas 2:40 nin maagahon kasuudma. Sa impormasyon, pauli na kuta ang duwang biktima nagikan pa sa pag-overtime sa sarong reblocking project arani sa lugar kang insidente. Sigun kay Police Corporal Ronel Aquino, traffic investigator kan Sipokot MPS, pig-overtaken ka na sabing bus na pasiring Metro Manila ang motorsiklo kan mga biktima. Alagad base sa pahayag da akan bus driver, day kay ni naantisiparan na papaliko palang pasiring sa wala porsyon kan tinampo ang mga biktima, kung sa'y naka-star ang backrider. Doon ma'am sa highway na pinangyarihan na yun kasi madilim siya. And hindi naman siya gaanong kasi pataas siya ma'am eh. Hindi siya yung dito sa may kurbada tayo na same barangay pero hindi yung spot na yun yung maraming na-aksidente. Hindi naman siya accident prone kasi straight naman siya, paakyat. Baka nagkataon lang na madaling araw, madilim yung area po ma'am. Binisto ang mga biktima na si Daramir Bon Iborha, 41 anyos, driver kan motorsiklo.
Mantang ang backride kaini iyo si Meljid Barlita Iribares, 21 anyos, asin parehong residente kan Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Napag-araman man kan pulisya na mayong suulot na helmet ang backrider. Bumabiyahe po, maging maingat tayo, maging cautious tayo sa sinusundan natin, sa nakasunod sa atin. Kasi in an instance lang, ilang segundo lang, maaring ma-involve tayo sa isang aksidente. And especially sa mga nagmumotor po, magsuot tayo ng helmet kasi ang helmet is designed for protection sa ulo natin. Siguro kung naka-helmet yung isa doon, hindi gaano Kaya napaka-importante po ng helmet. Sa presente nagpaparahay na ang mga biktima sa ospital. Asinday naman na plano pang magsaangat ng reklamo matapos na makipagkasundo na sana sa ibong nalado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Delegasyon kan Bicol para sa Palarong Pambansa 2023, 100% nanganda. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Handang-handa na ang mga atleta kang Bicol na masabak sa Palarong Pambansa ngunya na taon. Ini ang pigbiklad kan pamayo kan DepEd Bicol Education Sports Services Division. Sigun sa opisyal sa Marikina City, gigibuhon ang mga kawat Hulyo 28 hasta Agosto 6. Alagad ginibo na kanakaaging simana sa Santa Cruz, Laguna ang qualifying rounds. Kung saan, 8 nasa 19 kawat o events na babalehan kan Bicol Region Delegation ang lusot na sa qualifying round. Walang mawawala sa amin. Kayo talagang nandun na. At maganda po ang naging resulta because of our regional, invitational tournaments na ginagawa during the pandemic, yung mga RASI invitational competitions, patuloy po, saka yung sports clubs, gumanda po ang ating sports program dito sa Bicol Region. Sigo naman sa pamayokan DepEd Bicol, pig-iing kaminar kan ahensyan pagkakaigwanin Sports Academy ang lambang probinsya, siring kan sa Camarines Sur. Pinagduunan kan opisyal na magayon ang resulta kaini. Hulitan natututukan ng GAD ang pagpayaman pa kan talento kan mga estudyante. Aminado sa nan opisyal na may diit pang kaulangan sa pagmukna kaini sa probinsya. Bakit ang region ay hindi makaput up ng sariling academy? Wala tayong pondo, wala tayong local government na partner, halimbawa regional office, wala kaming regional governor na pwede namin hingian ng fund. Unlike the Dugang pakan opisyal, daiman syerto ngunya na taon kung liwat may implementar ang halangkaw na insentibo sa makakapag-ulit ng gintong medalya sa Bicol. Siring ka nangyari kan 2019. Alagad asigurasyon kay gigibuhon ang gabos nga ni makapagtaon ng motibasyon para sa mga atletang marepresenta sa reyon. maging magaling para, because I know they will expect that there will be bigger incentives and we are trying our best na makabigay talaga. Sa hore, pagiromdom kan opisyal na apwera sa makuko ang insentibo, dapat maging inspirasyon asin motibasyon kan mga atletang Bicolano ang mga oportunidad na mabukas para sa mga ini. Sa oras na maging angat, sinda sa napili nindang sports. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Dating kapgu, gadan kan aksidenteng mabadilang sa diri. Asin, biston asin aramon ang inspirasyon kan nagsusolong summa cum laude kan Bicol University Batch 2023. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dating kapgu, gadan kan mabadilang sa diri. Uya ang report. Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 55 anyos si Rodel Armengol Igutis, dating kapgu asin residente kang barangay Laboy Matnog, Sorsogon. Pasado alas 9 ning banggi kaya kang nagtalikod na Biyernes, nabadil ni Armengol ang sa iyaman sa nang sadiri, kan aksidenteng makalabit ang bitbit na improvised shotgun. Sigun kay Police Master Sergeant Trico Habilona kan Matnog PNP, nagtatrabaho bilang watchman sa sarong construction site sa nasambit na barangay ang biktima. Palaog namang kutay ni sa trabaho, alagad dara kang madiklum na dalan. Posible subot na dai ka ni nariparo ang nakauldot na ugat ning puuning kahoy. Rason nga ni ang matumba na nagresulta sa pagkakabadil ka ni sa iyang sadiri. Itong binabantayan niya, pinagtatrabahuan niya, palaging nanakawan. Mga battery ng mga heavy equipment, mga importante na gamit yan. So ito, dinadala niya pag nagdi-duty. Sarong tama ning bala sa dagan ang sinapok ang biktima. Dating po doon, nakita nila nakadapa na ito. Pinatihaya nila, yon nakita na hawak-hawak pa yung improvised na shotgun at may tama na, may malaking butas na dito sa kanyang kaliwang dibdib sa may tapat ng kanyang puso. Sa presente, nakapatente pa ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Katakod kay ni, patanid kan PNP, ibitaran ang paggibo, pagpapabakal, asin paggamit ning improvised na badil, huli ta maigot ining ipinagbabawal kan lay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Masustansya alagad baratong pagkakan, pigbubusol kang National Nutrition Council sa pagsilibrar kang Nutrition Month. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Pansit asin sinanlag ang pighatag na pamahawa ni Nanay Avelina kan Legazpi City para sa iyang mga aki kasubagong aga. Amay kaya da siya nagpabakalin sira sa merkado publiko kaya mayo siyang oras makapagluto. Alagad kung nalulugaran da siya, pigsisyerto niya man na masusustansyang pagkakan ang pighahanda niya sa iyang pamilya. Urug pang importante maray ang nutrisyon sa pagtalubo kan sa iyang mga aki. Terming, may vitamins ang aki, tapos ang pingakaon. So talagang maray para sa aki. Sa barangay San Andres naman kan Santo Domingo Albay ngani matawan ni mabaskog na salud ang kaakian, nagkakaigwanin feeding program, deworming asin pananaunin mga bitamina an health workers digdi. Mga lakda ngani matawanin kasimbagan an malnutrisyon sa lugar. Paano sa mga aki, mapa good health, tapos maano pa ang andan mga timbang. Sigun sa Development Management Officer 2 kan National Nutrition Council o NNC Bicol na si Mary Chris Buatis, sa pinakahuring talakan sa indang opisina kan nakalihis na taon, probinsya nin Masbate an may pinakahalangkaw na kaso nin malnutrisyon. Catanduanes an may pinakahalangkaw na bilang nin mga bansot asin sa mga kulang sa timbang. Probinsya naman nin Sorsogon an may pinakahalangkaw na kaso nin kaakian na obese. Kaya kasabay sa selebrasyon kan ika-49 taon kan Nutrition Month ngunya na bulan, mas bigtatawan pa danin mahiwas asin hirarom na atensyon ang pagbusol sa healthy diet.
na mataong kasimbagan sa problema sa malnutrisyon sa riyon. Healthy diet gawing affordable for all. So, yung team po natin is nag-aim po na mag-promote po ng food and nutrition security, na lahat po ng mga tao natin ay magkaroon ng access sa food and nutrition po sa murang halaga, at ma-ensure po na ang lahat po ay magkaroon po ng access sa safe and nutrition food po, at malaya po tayo sa hunger. Saro sa pigtatawan prioridad ngunyan kan NNC Bicol, iyon paghiras nin mga kaaraman sa mga magurang dapit sa food and nutrition security. We are encouraging the mass na mag-participate po sa kanilang mga LGUs, any programs or activities related po sa ating programang sa nutrition po. Then sa ating social media na mag-promote po ng ating Nutrition Month through advocacy din po. Laom kan opisina, lugod sa paagi kan mga espuersos kan gobyerno, mapara na ang malnutrisyon sa Bicol sa dapit na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Higos asing tiyaga kang sa iyang magurang, nagsirbing inspirasyon kang nagsusulong summa cum laude kan Bicol University Batch 2023. Bistunta siya sa istorya ni May Arango. Makagraduate sa naman sa college, hini ang sulamenteng kamauotan kang 22 anyos na si Charmaine Alarzar kang Maslog, Legazpi City kan siya ang nagaklase pa. Oras kaya na makagraduar na siya siring sa iba, magiging yabe nyaman da ini pa siring sa mas maginhawang buhay. Alagad day niya sa nahunaon na ang simpleng pangarap may kasabay pang dakulang bonus. Siya kaya ang sulamenteng summa cum laude kang Bicol University ngunya na taon. Like, online naman po siya. So, try pa ako doon sa Puro. Sa mga kainan po, baga nag-serve ako, tumutulong ako magluto, naghugas din ng plato. Basta po, sa kainan pa ako nag-work. Then, kahit po hindi pandemic, yung face-to-face na po, minsan, pag may free time, nag-work ako as kasambahay, yung naglilinis po ng bahay or naglalabada. Then, matagal na po yung naging babysitter ako. Yung mga first year pa lang ako ata. First year college. Bachelor of Science in Exercise and Sports Sciences, major in Fitness and Sports Coaching ang kursong tinapos ni Charmaine. Pangtulo sa apat na magturugang, aki nin habal-habal driver asin pili vendor naman ang ina ni Charmaine. Sabi niya, hastango niyan, di pa siya makatubod sa biyayang narisibi niya. Biyaya na makakatabang ng God para maiangat niya ang buhay kan sa iyang pamilya. Nag-take ako ng BU entrance test. Yung pinakauna kong choice is yung Edu, tas major in English. Then second option ko is yung social work. Then pareho sila failed. So, di ako nakapasok pareho. Then naghanap ako ng slot. Tapos yung IPSR ang yung napunta sa akin. Istorya niya, sa 4 na taon niya sa pagklase sa kolehiyo, nahiling niya ang pagsusumikap kan sa iyang magurang mapag-adal sa na siya asin masustiniranan sa indang urual daw na pangangaipuhan. Kaya saroan pamilya sa mga naging inspirasyon niya daa. Si Charmaine man ang pinaka-primerong degree holder sa pamilya. Kaya naman ngunya nag-graduate na siya, si syertohon niya ng gadaan na magkaigwanin maray na trabaho. Hindi po kasi ako yung taong madaling sumuko. So like parang pag may problema po ako, like sabi ko na pinagpipray ko na lang po siya para kumbaga ko siya, malagpasan ko po siya. Kaya kasi po hindi ako sanay na hindi po ako nag-aaral that time. So hindi pa ako sanay na may absent, hindi pa ako sanay ma-late. So ayun po talaga. Kaya yung pag-aaral po, kahit na mahirap talaga, ayaw ko talaga po sumuko. Para kay Charmaine, tiyaga sa gabus na bagay lalo na sa pag-aadal. Pagkakaigwanin hirarom na pananarig sa Diyos, pagkamot sa pamilya, asin makusog na buot ang sa iyang pigkapitan pasiring sa trayumpo niya ngunyan. Nalugod maging inspirasyon man sa iba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Asin yan ang mga katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!